Tua hi in ah Pasian um i hih manin ah upa zong kisem. Um i hih manin ah sawm a khat zong man. Topa'n tua gen in ci. In ah sawm a khat na man un, Pasian a hi, ei a hi lo hi. Sawm a khat man lo in ah upa sem cih pen Pasian muhna panin ah Pasian na mu mu la Pasian na sem sem. Zumhuai lua hi ngaihsun tak leng maw. Sawm a khat na man un, sawm a khat a man lote. Upa bek hi lo, mipite zong man un, Pasian in ah hih thu gen in ci. Mate a lian 22 a neu 21. Jesu in ah Pasian ate Pasian pia un ci. Lai Siangtho a tawite men leu ci. Tua leh Pasian a le Pasian a lote lo ding hi uh teh. Tua leh Pasian a pen kua bang teng hiam cih leh, i Malakhi sungah maw, limtakin na gen, i theih theihsa dan mah Pasian in ah sawm a khat le biakpiakna pen kei a hi ci. Hong pia un ci. Note na nong guksak uh hi ci. Bang hiam kong guksak uh nong ci a, ken kong gen hi, sawm a khat le biakpiakna kei a hi ci. Hong pia un ci. Jesu in Pasian ate pia un ci. Pasian a bang i piak kul ei ve. Tua ciang vangam i lut sawm a le pen leitung Pasian tawh pen i simpi masak ding kisam ei ve. Leitung Pasian tawh simpi lo a vangam tun sawm cih pen lungkham huaipi ei ve ngaihsun. Tua kha. A nihna Pasian hong gensak tawh hong gen ding. Hih pawlpi ah kipilsak tam lua ci Pasian. Kipilsak tam lua ci. Tua Lai Siangtho pen Samuel masa a lian 15 a neu 23 tua hi. Saul lungtang khauhna tua hi. Lungsim khauhna pen milim biakna le mawhna tawh kibang hi ci. Kiphatsakna pen lungsim khauhna ahi. Tua hangah Jesu a kiniamkhiatte pen kidom sang le a kiphatsakte le kidenna ding hi ci. Tua kiphatsakna pen a taktak Satan i khemna ahi. Pasian in a sang mun ah nang hong koih nuam ahi ve. A iang tua kiphatsakna hong lut cih pen Satan hong khemna ahi. A sang mun na tung thei lo na. Tua ciang kei cihna limlim pen hem ahi. Leitungah gal om masa hi lo na, vantung gal om masa hi. Pasian in a pen vantung mi dingah Satan Lucifer a bawl ahi ve. Pasian hong do tak ciangin a min kilaih in a Satan a kici ahi ve. Kilopa, zuaupa cihna ahi ve. Mi kilopa cihna ahi ve. Vantungah Pasian do zo lo ahi ciang lei ah kikhisuk ahi ve. Tua mah bangah Pasian a zawh loh tak ciang Pasian in ah amah tawh kisunna a bawlsa mihingte pen amah hong do ahi ve Satan in ah. Tua ciang Satan kizosak lo ding. Amen. Na kizawhsak a leh Pasian hong lam thei lo ding. Pasian na kizawhsak a leh Pasian hong lam thei lo ding. Tua ciang tua kei cihna limlim hi a. Tua kei cihna limlim pen na hepkhiat tak ciang Pasian in ah hong cidom to ding. Kei na cih lai teh Pasian hong domdom napi in ah tua pen black dan a pen hong ki-awk awk ve na nuntakna. Tua pen Satan in i nuntakna hong khemna tua pen deih lo ding. Tua ciang Lai Siangtho Thuciam Thak sungah Satan hong pia kei un ci, mun pia lo ding. Amen. Tua Pasian. Tua khit ciang thu thumna ah Pasian bang hilh hiam cih leh Sawltak a lian 6 a neu 1na pan 7na tua nen leu cin. Sawltak a lian 6 a neu 1na panin ah 7na. Tua Pasian in ah gen in ci. Tua sungah bang thu gen hiam cih leh, upate in ah pastor-te uk ding ci lo. Pastor-te in ah Pasian kammal tawh kizui in ah upate hilh ding ci. Lai Siangtho in gen. Tua ciangin ah na siapa uk to nuam lo ding Pasian zia hi lo. Ei pen Pasian zia thu um mi hi mawk, ei ciang thu um mite pen lampi om ei ve, i upna lampi. Tua dan ah i pai kul ei ve. Pasian nasem khat ei zong, kamsang khat ei zong, sukha lo ding ei kisai lo. A man le man lo, amau le Pasian hi lo. Ei buai ding hi lo. A man kei le amau Pasian suk ding hi lo. Ei i va suk ciang Pasian thei vet lo. Tua dan. Tua hi tak ciangin ah na pastor-te uh, na siate uh uk to lo ding. Mipite zong siate upate uk to nuam se lo ding. Tua dan ah i om ding kisam. Tua khit tak ciangin ah Pasian hih thu gen ding a hong sawl, hong sawl ciang ken zong lamdang sa hi. Tua hang Topa hih thu hong gensak ni hiam ka cih leh Pasian bang hilh hiam cih leh, ka nasemte in ah limtaka sum a sang ding maw, nuamtaka ka na sep theih nangin ah a pawlpi mite in ah khasum limtaka pia hen ci. Tua hi Pasian, tua pen Pasian kiang pan pai. Pasian kiang pan pai. Sawltak a lian 6 a neu 1na pan 7na limtak nen leu cin. Nungzuite in ah ko hih nek le dawn tawh buai buai lo ding hi ung. Pasian na a sem dingah tua tawh kong buai ding uh kisam hi ci. Tua hangah upa sagih a kiteel hi ve, amau a huh dingah. Nungzuite a uk dingah kiteel lo, nungzuite a huh ding dingah kiteel hi ve upa pen. Upate uk ding lo in ah Pasian nasemte in Pasian kammal gam hong khai ding. Tua hi zaw ding. Tua khit tak ciangin a nungzuiten gen ding. Nek le dawn tawh kong buai buai man lo ding. Thungetna le Pasian thungetna tawh kong buai ding hi ung ci. Tua mah bangah Pasian nasemte zong limtak a hun pit a Pasian nasemte zong limtak a Pasian na sep theihna ngah. Kal khat a khat vei ta kha lungvak theihna ngah. Amau limtak a nuamtak a lungkim tak a lunghiang lo a lungsim a vak kawikawi lohna ngah. Limtak a khasum i piak kul lei ve. Tua le amau hong lunghiang nawn lo, patau nawn lo ding. Mihing hi mawk hi ven, amau vanmi hi nai lo, ei dan mah. Tua ciangin ah, kha khat a tawm pen 6000 piak kul lei ve. Bang hang, a inn bill, a mei bill, a tui bill, a phone bill, insurance, a tuamtuam i theih lo ang tampi bei ei, pastor-te maw. A kithuah lo ten thei, a kithuah lo ten thei lo. Tuate kha khat a 6000 pia leng amau limtak a zia ta te lo kituak bek ding lai. Tua pen amau zong limtak mah hong sem khat ding. Tua le limtak mah ei a ding hamphatna hong pai ding ei. En a ci ngai pia lo ci amau zong na lunghimawh limtak hong kiak thei lo. Tua ciang ei kisum le lei a mipite. Tua dan pilvang kul lei. Tua ciang nidang thuciam hun lai-a pen Pasian in ah, amah in nasem ding a teel ngiat, pastor ding, sia ding, siampi ding a teel ngiat, Aaron te innkuan kiang bang gen hiam cih leh, hih sawm a khatte le lengmasialte khempeuh pen kei tungah kipia hi ci. Nang pen ka nasem a hong teel ka hih manin ah nang kong pia kik hi, nang zang in ci. Ahi zongin ah thuciam thak tak ciangin ah, nungzuite thu um mi khempeuh nei khawm hi ci, sawm a khat ahi zong Pasian min tawh kipiate zong nei khawm hi ci. Tua ahih manin ah, Pasian na hun pen ah, Pasian nasemte pen, ahi ciang khat pen a san ding kisam ahi ve. Kisam ahi ve. Pasian in teel hi mawk ahih tak ciang. Tua ciang thupha a kikhakna zong pen tua teel mah ahi ve. Tua ciang Israel mite Pasian in thupha piak hi ciangin ah, siampi a teel Aaron nuntakna tungtawn pan paisak ahi ve. Tua mah bangin mi biakinn sungah mipite a ding thupha ding Pasian in piak hi ciangin ah siapa i nuntakna tungtawn pan paisak ahi ve. A tamzaw te tua bang paisak, a dang pa zong paisak ahi ve. A tamzaw na siapa i nuntakna tungtawn pan paisak ahi ve. Amen. Tua na dang pai. Tua na khe pilvang. Tua hi ciang sawm a khat pen ei a hi lo. Nung kankan lo. Ei tawh kisai lo. Pasian a Pasian pen. Kei sawm a khat ka piak ciang ken kankan lo. Kei a hi lo ve. Kei a hi lo. Sawm a khat hong i kankan a leh Pasian nuam khol lo ding ei. Ei sum dan a ngaihsun. Hih 20 lakah pen, pek nih pen Pasian a ahi ve. Pek nih pia lo a hih 20 zangzang leng pen gut a kawm a sum zangzang bang ci lo ding ei Pasian in ah hong muhna, mi muhna bel kithei lo, Pasian in hong muhna. Nang na sum na zang a kei sum zang kawm gut a pa, sum zang pa hong ci lo ding. Tua na nang pai. Tua ciang Pasian in cih ding ut maw ut lo i khintak kul ei ve. Tua hi ciangin ah khol lo ding sawm a khat pen pia pakpak ding. Khol in cihna Lai Siangtho lo, hong pia in ci bek mawk a ciang pia pakpak ding. Tua ciang nu pawlpi nei, pastor nei lo ciang na Kawlgam khawng khak se lo ding, tuamtuam hong pia se lo ding, tuate tawh kisai lo. Na kha an nek lo te ngai ciang teng mah pia ding. Tua pen Lai Siangtho zia ahi ve. Tua dan a pai ding. Hawm bawl lo ding, hawm in cihna Lai Siangtho lo. Kim taka pia in ci. Hawm lo. Tua pen lo, tua na nuntakna hi pah pah. Tua pen lo, nuntakna hi pah pah. Pasian kisam dan a pai si. Amen. A khauh om ding, a nem om ding, a zawl om ding. Na telsiam lel leu ci. Na ngai ngai leu ci, Pasian kammal te tawh kituak lel. No a ding a sia khat zong om lo. Pasian a tua dan a sia khat zong om lo. Ei na ding vive a. Tua pen ei sia i ngaihsut pen, ei ngaihsut hi lo in ah. A hoihna lamah Pasian tawh kinaih semsem ding pen Satan na thei ciang a sia na ngaihsunsak na hi zen ei ve. Tua khempeuh Jesu min tawh hong. Amen. Amen. Tua pai kalsuan ding kisam ei Pasian sungah. Tua khit tak ciang Pasian in ah a lina bang hi liam cih leh. Kumpite nihna, a lian 2, a neu 9-na, tua thu hi. Kumpite nihna, a lian 2, a neu 9-na. Elijah zalaih ding, Elisha. Elijah zalaih ding, Elisha. Elijah i za a laih ding pen Elisha Pasian khangsak ahi ve. Ahi zongin a thakhat thu ah Pasian in pia lo tua pen. Elijah nung pen zui phot ahi ve, Elisha in. Zui in ah, a lak kuan ding tak ciangin ah, Elijah in ah, Elisha kiangah, hih tengah na om in, kei Pasian in ah Bethel ah hong sawl hi. Elisha ut lo. Topa nungta, nang zong nungta, nusia lo ding hong zui ding hi lian. Zui ahi ve. Bethel cih ciangin ah Pasian inn, vantung kongkhakpi cih nop ngai ve hi na. Tua teng pa Elijah in ah Elisha tawh bang gen hiam cih leh, Topa in ah Jericho ah hong sawl hi, hih tengah na om in ci. Topa nungta a, nang zong na nungta hi, kong nusia kei ding hi ci. Jericho tung leuleu. Jericho cih a khiatna pen Pasian i gualzawhna a cihna hi. Tua khit tak ciang Jericho panin ah Elijah in bang gen hiam cih leh, Topa in ah Jordan ah hong sawl hi ci. Jesu a tuiphumna tawh hong sawl hi ci. Hih ah om in ci. Ut lo. Topa nungta a, nang zong nungta na hih man hong nusia kei ning ci. Jericho mun a tun tak ciang, Jordan mun a tun tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, bang hiam na kisam ci. Ei hi leh a, i kitangsap a tuamtuam hong kingen kei ve. A iang Elisha a kha pil lua, a man a dang ngen lo. Nangma tungah vangliatna a zat nih ka ngah nang ci maw? Thuaksa khat nong ngen hi ci. Ahi zongin ah vantungah hong kilak laitak nong muah leh tua thu hong piang ding ci. Hong kilak laitak nong muah leh bek hong piang ding ci ei ve. Kha Siangtho tu laitak om ei ve, Kha Siangtho hun ei ve. Kha Siangtho kila nai lo tak ciangin ah, eite kiangah Pasian Kha in ah bang hiam na kisam tu-in ah hong dong ta ei ve. Elisha in ah Elijah kiangah a dong mah bangah bang hiam kisam tu hong dong ei ve. Nang bang kisam? Elisha in ah dang ngen lo. Na kha tan nih tuam ka ngah nang ci ziau. A dang ngen lo, a dang ngen lo. Na kha tan nih ci. Pasian in ah Elijah pen tu hun hi leh Kha Siangtho hun cih nopna hi ci. Elisha in ah a nget pen tu hun laitakin ah Kha Siangtho hun ahih manin ah, no Kha Siangtho hun a bang ngen na hi vuam ci. Tua ciang Elijah kila to ding ci pen Kha Siangtho hun bei ding cih nopna hi ci. Tua khit tak ciangin ah Bethel le Jericho cih pen Pasian gualzawhna. Tua Pasian gualzawhnate pen Kha Siangtho sungah om hi ci. Tua Kha Siangtho omna pen Pasian gualzawhna kipan ding in a nuntakna uh ci. Elisha a zat nih a vangliatna tawh kidim lian ciang pen na khempeuh amah gualzo hi. Pasian vangliatna na nuntakna om kei leh pen hi thei lo na nuntakna. Gupkhiatna na tel pen na tel hi leh, Lai Siangtho na sim pen na sim, Kha Siangtho na neih tawh na theih kibang lo. Kibang hi leh Kha Siangtho kisam lo ei. Kibang lo ei ciang kisam ei. Ei, kisam lo hang a. Pasian in amah mite bang tawh ciamteh hiam cih leh, amah Kha Siangtho tawh ciamteh ci. Tua leh Pasian Kha Siangtho tawh hong kiciamtehte bek lepciah tak ciang kila ding ci hi mawk ahih tak ciangin ah Kha Siangtho ciamtehna om kei leh pen kipai lo ding cihna hi ve. Efesa a lian 1 a neu 13, 14na ah Pasian in ama mite Kha Siangtho pia in ah Kha Siangtho tawh ciamteh ci. Tua leh tua Kha Siangtho pen hahkatna le zonna le leina tawh kingah maw, kingah lo? Khat zong kingah lo. Bang tawh kingah hiam cih leh lungsim takpi tawh deihna le ngetna tawh kingah. Tua hangah Elijah in ah Elisha kiangah hong kilak tawh na muh leh tua thu hong piang ding ci mawk hi. Upna tawh na nget a leh hong kipia ding. Luka a lian 11 a neu 13 na kiang Kha Siangtho a ngen teh kipia ding ci. Tua ciang vangam pen Pasian gam ahi ve. Pasian pen Kha ahi hi ci. Lungdamna Johan a lian 2 a neu 23 pan 24na kiang ahi ve. Tua ciang vangam na tun sawm a leh pen Pasian Kha neih kul ahi ve. Tua hangah Jesu in ah tui le Kha Siangtho tawh a suakte bek Pasian gam lut thei ding ci. Tua lo lut thei lo ding ci. Nang Kha Siangtho nei maw, nei lo? Kha Siangtho i neih le i neih loh bang dan a kithei hiam cih leh, Roma a lian 8 a neu 9na in tua gen. Tua khit ciangin ah Galati a lian 5 a neu 22 panin 26 tua en leu ci. Tua tawh na nuntakna hi ciatciat le, tua le nang Pasian Kha nei maw, nei lo, tua hi ziau le. A dangdang tawh et kak lo, Pasian kammal pen man dan a ei a ding lian a zang lem sem pi ei ve. Tua en leu ci. Kha Siangtho kisam mahmah ci, kha bawl kei Pasian. Kha Siangtho na neih kei uh a leh maw, vangam tung lian kila ding kei uh. Jesu kammal tawh kituak lo ve. Jesu in ah tui le Kha Siangtho tawh a suakte bek Pasian gam sungah lut thei ding ci. Lai Siangtho ci. Lungdamna Johan a lian 3 a neu 5na gen. Lai Siangtho nen mun a potek nen lian leu ci. Hih mun lian ah bang kisam hiam cih leh Lai Siangtho puakna a hoihna hong kilang hi. Tua kong thugente pen a man le a man lo pen no tel nuam ding na hih manin ah Lai Siangtho puakte tel leu ci kong pah ding hi. Tua ciang aw Lai Siangtho puakna manphatna tel kei tel hi. Ai Apollo ta dong a pen etsuan pak ding om lo ei tak ciang ahi maw ahi lo maw ci kung kal in mei kei pua. Tua ciang Lai Siangtho puak den pen thupi mahmah hi. Tua khit tak ciang a Pasian kammal tawh kituak lo peuhmah pen um lo ding, sang lo ding. Um lo ding, sang lo ding. Pasian kha in na a sepna kha thu a genna le Pasian kammal tawh kituak khawm, kituak lo ci bang um lo. Pasian kammal a tangtun na Pasian kha in na a sem hi. Tua khit ciangin ah Pasian kammal, Jesu na neih khit ciang, Kha Siangtho na neih khit tak ciang ah Lai Siangtho na deih leuleu le kingaihsun pha mahmah ding. Tua zong kisam hi. I sungah Kha Siangtho pen, Pasian Kha pen, Pasian kammal in ah dai bangah a um mai ve. Kha Siangtho pen nuh mahmah, nem mahmah, aktui dan bang. Kha Siangtho pen Pasian kammal in kem ei ve. Kha Siangtho in ah Pasian kammal nungtasak in i pumpi kem ei. Tua dan a. Tua ciang Lai Siangtho tawh, Kha Siangtho tawh, a pumpi tawh, hihte pum a pai lian te pen gual lian ci bang nungta. Satan thu pen pai khia hi sia. Ei pawl in Jesu le cin Satan i lau a le vaisam mahmah ding. Pawlkhat te leuleu piangthak cin in ah si kha. Piangthak cin. Man lian. Thu tampi tak ngaihsut kul. Biakinn na paipai maw, ni khat ni tak ciang, limtak a pai teng pai to ni le, pai pai teng, pai pai teng kha thei ngei ve. Tuma pai lo ding. Kei bang Pasian tawh ka kizopna ka le Pasian hopihna ka ngah ka kei khawl lo. Tua ciang Lai Siangtho sung bang ding, a lungkia pah pah teh mi gina lo ci. Nang mi gina lo maw, mi gina lo maw? Tua hi lo ve. Nang a ding a Pasian a siang kiang ngei lo. Amen. Mah le na nuntakna te le tua na nuntakna, a beisa na nuntakna na tuak khempeuh ngaihsun le ci. A sia tawh kibang ahi ve tua laitak a. Tun ngaihsun kik le cin, a sia khat zong lo, tuate in Pasian hoihna hong musak zaw ahi ve. Tua le mailam a Pasian nang a na gialte pen a sia om lo ahi ve. Tua ciang Pasian cih tem le cin pen nang le na innkuan le tangval na hih a le na zi a ding, nungak na hih a le na pasal a ding pen na khempeuh Pasian hoih a bawl ding ci pen muk ding kisa. Tua ciang Pasian a tem ding kisa ahi ve. Tua hang a Mosi in a Sinai mualpang kung suk tak ciangin ah Pasian lam a kuate hong pai un ci. Levi minamte pai hi ve. Tuate pen Pasian nasem minam sung pai hi ve. Nang kua lam a om? Nang kua lam a pai ding? Satan lam a pai ding maw, Jesu i itna lam a pai ding? Leitung a mihingte sa hong deihsak zong Jesu. Tua lo kuamah om lo. Jesu bek hi. Na lawm hoih pen Jesu. Jesu bang a hong deihsak. Leitung a zong a mu kei ni ci, Jesu bek. Ka pianthak pen nau ciah kisa mahmah ahi. Kei ka pianthak a kum 20. Tua ni ua nau ciah kisa ahi kei. Tua ciang i kum pen a tam tohtoh na a sih ding pen nai tektek hi mawk ahi zen. Thu tampi tak ngaihsut. I sih mateng pen Pasian lam tuamtuam a hong sa. I sih khit tak ciang kingah mah. Pasian kha neite Jesu na gen mah bang Pasian kam lungkim ci ziau. Sih mah ahi. Mana. A si kik kong phuk kik tete ci pan na ngaihsun den khuan. Pasian kha nei lo ai tak ciangin ah, tua Kana le Hawaii na lam paisak ci. Ai ang Jesu ka mai a ding in ah, na hun tung nai te kile ding kinung ci ci. Nungta piang na Jesu sang lian, Jesu kha sung lian kha. Tua dan a si. Kei bang khat vei mun khat gospel ka pai pen. Zingsang tung lam in ah, ka nung a tung i bang ka nung lian pen. Vantung kihong in ah vantung mi khat hong leng ei. Hong leng hi ka ciang ka kiang hong tung ziam. Nang ut mah ut lo mah ci hong dong lo. Ka deng man in ah i te bang ka kha dong hi. Kitang thei ve. Ngah lo. Pasian tawh le na bang hong hiam ci. Mihing a sih tak ciang hi dan hi ci. Na ut hiam na ut kei hiam ci ken dong den lo hi ci. Ahi zong hi dan a tun ma ken nam tuamtuam amah tel ding le thei ding a ken sam hi ci mawk ahi. Tua hi ciang Pasian bang gen hiam ci le kamsang Ezekiel kiangah mihing khat a sih tak ciang a nuam ding hong sa na hiam ci. Nuam dek lo hi, a nuntak ding keimah deih zaw hi ci. Nuntakna pen Pasian kamcihna ahi ve. Sihna pen Lai Siangtho sung en le Mangmuhna sung en le hell khuk a genna ahi ve. Hei. Tua ciang pawlkhatte leuleu in ah gupna pen kitan thei hi ci, pawlkhatte leuleu kitan thei lo hi ci ahi ve. Tua i tel lo pa le Roma a lian 8 a neu 1-na pan a neu 5 ciang le dan a sim lo ci. Kician mah. Kitan thei maw, kitan thei lo. Jesu in ah a mawkna gupna hong pia ahi ve. En gupna ngaihna, gupna sung pa ei kipaikhia ei, Jesu in hong lak hi lo, ei paikhia. American te law sung om lai te pen hong it mahmah, dawk kha lecin palik hong tung ding a sawt lo a nei na. Tua tawh kibang, Jesu itna sung om lai te pen kitan lo, nang na paikhia ta le nang a deih lo hi ve cin, hong tak nai tuan lo Jesu in. A deihte tung pen nong nau hen ci ve na man. En deih lo kipai khia hi ve. Tua ciang Israel te hun lai-a Pasian a um Israel mite hi na, a nungtolh peuhmah Pasian lungkim lo. A piangthak a nungtolh peuhmah pen nuam taka si om khol lo ve, si sial hi ve, si ve. Pasian nasem peuhmah zong limta sep kei leh a sih dan man lo. Ko pawl kong siu ciang kithei le, ko tu bang ko do le ko do. Kithei. Kilang sesel hi na maw, si tak ciang. Pasian nasem tak pen Jesu min tawh a kithan le bel te thukha hamphat mahmah. I ut zong a Pasian in nang sawl kei la kingah pen nei lo. Tua dan hi na, lawmte kiang si kei le Pasian min tawh kithan le sem mi pen ko ka. Na sial ko le mang na le Pasian min tawh si kei pen Pasian biakna tang lo ya special a kikoih ci a dang tu kibang. Si kei le kikai ei ka ci. Visai lo kithan i ko kibang lo dia dong vat kan sia. Hamsa lo pi ko. I tun nading i theih tua i zong na theih na hamsa lo. A na phawk man lo cik sa zo. Thiu. Si veve Pasian min tawh si pen kikai ei. Tua ciang i sih tak ciangin ah Pasian min tawh hi lo ai i sih siat pian a level kingaihsun huai. Lai Siangtho pen leng Pasian mi siangthote sihsia si ngei lo. Pen leng tua dan. Na ta, ei Pasian na sem a i tate pen a ut ut bang khawng a, ui siwa tawh om a le i siat dan man lo cih nai ve, ei mah ni kisa kha. Bang hang, David kiangah Pasian in gen. Limtak a thu zui in ci. Limtak zui tak ciang a tapa Solomon kumpi suaksak. Solomon kiang thu hilh liau le, na pa pa limtak na zui nak leh na kumpi gam peuh a luah lo ding ci. En limtak a i siatna kan i tate tawm pen khat peuhmah Pasian mi zat om. I gah pak kilang, pak pak tawm ni, i kimi pak kilang, koi kua sung pak lawk pak. Tua ciang na khat peuh pen ngaihsut huai. Ei le ei man i kisak a le Lai Siangtho pen ni. Hih Lai Siangtho cih le kei man ka kisak kituak maw kituak lo, tua hi ziau hi. Tua ei kul ei ve. Nis, Jesu deih khit tak ciang om pek tawh kingah lo. Na singlamteh pua ding, na kalsuan kul le. Singlamteh pua kipeipei le cin na lungam ding puk ding an ne zo lo. Kipeipei lo ding. Dok tawh puak tawh pai ding tua. Jesu min tawh a zui ding. Thu ngen ding cih nopna hi. Jesu kammal sim ding. Na neih Jesu i hong hilh hong lamna banga nungta ding kalsuan ding. Tua pen singlamteh pua. Amen. Pawlkhat tak le Jesu le ciamsakna tuamtuam thum le heh maw. Naupang mahmah lai ci kha sung ciau le amah kihamsa. Lai Siangtho limtak et ko le. Keima min tawh hih bangin na thuak man un ah heh un ci lo. Nuam un, diang un, lungdam un. Vantung na thuman un lian mahmah hi ci. Ei Jesu nei pawlkhat hong gen se leh thum ve lo, mi thum thei mawkmawk in ah ngaihsun huai mahmah. A man le man lo, a baihsa, Mary sa thute min Pasian thuk vet lo. Ei lim na man. Tuhun pen a kum zaw sawm lo lo, a kha kilang pahpah man le man lo. En thuk ngiat lo. Kilang thuk vet lo, Pasian am ziauziau. Ei no kisai lo pu tua. En thuk le i khaman ding kingah lo. I sum lua, thuk se lo, ei no kisai lo. Ei no kisai pen Jesu nungzui ding lim tak a tua pen kizo kisai. Ei no kisai nam ding. Mi gen sia khong a vak khoi khoi lo. Nupite na kimu ciang ka ngai sia khong khoi lo. Deih lo ka sia. Deih lo, deih lo ka sia. Piangthak na hi a le piangthak a om. Amen. Tua hang a Jesu bang gen, va khu bang mi ki um ci, gul bang a pil va um ci. Gul a kua pa pai khiat ciang na, Jesu tai lo. Pai khawl in lung ngai, tua ciang pai khawl in lung ngai. Ei a pen zuih theih ta cin zang zuih lian hi ta leng tua pen hial pah pah tua ciang lawk lo na pen khen na ci lai sa pen. Lim ta thu ngaihsun. Tua te pa kalsuan. Pilvang ko lei ve. Tua ciang i piangthak a Jesu i deih mahmah ciang kipil ngiat ko i pil ve bang ei ei khop pen a kipil lo ke. Ei khop pen kipil. Ken mang lai mang, mang pau thei lo. I sin thei. Suas kha mah, van tawh lin le pan ta. Pinna nei lo, Paul ka mah tan giat ciang man. Tua ziau, tua ta pen sin ma. Tua dan ka nuntakna, Zola na man thei lo pai. Pasian kong piang i ka nget ciang piang. Tua dan. Solomon in thu a ngetna pen Pasian in a masa lam dawng lo, a nunung lam dawng. Bang hang a nunung lam dawng, a masa lam bang hang dawng lo, aman ngeina tawh ngen cih nopna hi ve. A nunung lam tak ciangin a ngeina zahzah ciang kidawng lo ciang, ei, ka lungsim ciang ka piang, ka piang lo hi ci dan hi ve i dan mah. Man zong lungsim khempeuh piang. teh Pasian in a mang a kilang lian. Solomon na deih ngen in ci. Ei nget sangin ah Pasian in ka tanu ka tapa uh bang hiam na deih ngen in hong cih ding zak koi zaw ei. Ngen lo ding ci nai lo. Ngetna sangin lungdam kohna zat zaw ding thupi ei. Lungdam kohna tawh biakpiakna hong pia mi na kiang pahtawi hi ci. Pasian na pahtawi a leh Pasian in na pen a hene na tahtang pia ding. I nu i pa lungdamsak leh hong leisak loh pi beng hong leisak hi. Pasian lungdamsak leh cin maw a ciangtan sangin a khang zaw a hong na khat ding hi. Tua na. I nuntakna i phut ding tampi tak om. Ai Pasian a biakte tuate phu zo, a bia lote phu. Amen. A tawpna Pasian bia lo, nau ciah i su bei ve. Tua ciang Pasian bia pahpah leh ei a ding lo vive. Pasian a bia pahpah ding, a bia pahpah ding. Tua hi na nuntakna thu. American tunga kei nasem hi nge gim lua in thu ngen zo king ci kha kei o. No nasem bel koi dan a dam thei kei, ko bawngsa khong pan kum khat ba khong ka sem sem ko ka sim le tem ko fi le ka ci. Khua tang nong a khua sa tak se to ba ka sem. No tua dan nasem ko yam lo thei lo kai ve. Tua dan nasem ko lo kim man te. Tua dan nasem ko nasem ko nasem lo. Tua hi lo. Tua ta va sem leu cu tua nasem te pawl mui leu ni lo cu. Tua na, tua na kisem. Tua mun a Pasian in thum ve a sem te sa. Kei ut lo, kei ni lang Pasian in sem tua kei sia sia kei zo. Ina a sung tua va pa ci sang. Kei tung tung bo kai. Kei zo ut lo khat ve sang ut lo kihai bo le thei lo kinei. Ngah lo. Sun ka tha lo la tung na kithei lo. Kha ka la do la tung ni, ni la tung na kithei lo. Lam lam ni. Ni ve sa ma thum ve na zat ken zo khen ta, khen ta na thupi mahmah. Na nasem pai ding nong ve la sa na. Nong ve la kei pai ding nong ve la pai lo ding hi sia man ta. Thu tam ni thu lo i lungsim hi sia. Sawt pipi nge tham Pasian dawng kan ni lo i lungsim na tek sa ni tek. Tua na ka sum ko le. Tua dan ka liap sia pen. Biakinn ka khong ni ka pai pen. Ka thua fa tung pa ni na sisan kong lu pen ka sum. Bawl ciang dim, ni le ka biak a dawn lo lai ka bawl ciang dim ta dang dim to ni. Tua ka la om nawn lo, pai hi lian, pai. Kivat hi lian, Pasian sawl lai na ka le lau lo. Pasian sawl lo lian kei na, Pasian sawl lai na ka thamawh lo, ka hong tut kei si lo ni. Ni le le hi ve, tua Pasian sawl pen sem ngam ding kisam. Mihingte na na pumpi uh a thah khit ciangin ah, na kha uh a susia thei pa na kihta zaw uh. Zan a kong huam, mang a kong lah, na bil uh a kong gen thute, zingsang khuavak in ah, inn khum dawn zan a kahto na tangko un ci, mi khempeuh zan le kong sawm a gen un ci, lau kei un ci. Jesu min tawh i thuakna a tam semsem ciang sempihna a tawm ciang pen kingaihsut huai hi. Mi in hong langpan tak ciang i zuih dan, man in ah hong langpan tak kei le kei pen man ka sa kha, check piahpiah ta hi mi poi ci pen thawk kisa. Tua khit ciangin ah, mi pawlkhat in ah thuakna tuamtuam gen hi, thuakna ci zong nang ni aw. Jesu deihna bang i nuntak man ah i thuak a le bel Jesu na gensa thaman ngah ding ci, nuam un ci, nuam ding kisa. Tua lo Jesu deihna la zui lo a, i thuak a le bel i vawh bak ya. Tua i sia lam nang lo. I vawh bak ya ci sia. Lam sa lo. Tua ciang i nuntakna khat peuhpeuh a piang a, khat peuhpeuh a piang tak ciangin ah, thanem ding hi lo. Hi bang hi ka mai-ah mi mau mi. Mi thu ngetsak lo la Pasian in maw. A denden hi lo, Pasian sawl ciang le Pasian in. Kei zong ka heh suak Pasian thu, thu nget. Topa hong damsak in ci thu ka nget a, khitui buat thu ka nget lian a le Pasian hong gen hiam ci. Na mai-ah meimau bang na sungah kei teng in ci. Hi bang a om kei le cin ka na sem lo kei ni deuh ci ci. Deuh ci sa. Sem zo kei ni deuh ci. Tua ciang i nuntakna ah khat peuhpeuh piang tak ciang a hang dong tu le Pasian kiang dong. En tua dong tu na a kamsang teng a thungen teng pa bel. Masa masa bang hi thei tuan. Nang tawh kibang ei ve. Jesu dai met kong siau le ciang thek siau tua i na na khat dong zo. Ka, gospel ka kipat cih bang, J ka nuai Pasian phal lo. J cih pen migilote lu hi lu ken ci lian. Phal lo, Kha Siangtho pen siangtho a neng a tawng a. Deih lo. Ngah lo. Nidang kei nidang a kithawi ngei lo. A bom di kek to ya. Tua la. Ka puan siang nidang a Pasian hong hilh mah. Tua khala, tua khala si tua ci hong peng ya. Mi na lawm ngiat tuate nong leisa. A lamdang mi zong lamdang sa. Pasian tawh na sempihna a na khempeuh sempi. Tua ciang Pasian min tawh pai a sum gengen te khawng pen. Mai lam a tam le khan lo ding khemkhem ding lo. Ken nong deihsak lo. Khemkhem ding. Lai Siangtho sungah. Jesu in bang gen? Pasian deihna bangin na nuntak uh leh na kisap kei uh man thei uh pe ding ci. Tun Pasian nasem pawlkhat in a sum ngah theihtheih na taya hawi na tuate pawl kimul tal kawk bang kai ve. Ka heh suak mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh amau hangah i theih loh bang mi tampi in ua nupa kikal a puakkham tampi om, tua Pasian a awng zasak hi. Koi bang hong hilh hiam cih leh amau thugen siam in a gen laitak a pen pawlkhat in ah na lawp in na pia hi ve. A piak tak ciang a zi pia gen ciang bil cing lo tua na puakkham pawlkhat. Tua na piak hi ci Pasian. Tua ciang sum na piak nading uh a hong gengen teng kiang mah kihen hi. Tua ciang gospel hong pai a khuasung hong vang mi hong ci pianpian te pen sia aw na kham ding hi ta ni thu na ngen nading ci ziau tam lo. Jesu gen ei, vak vak un ci ei, tua pen thugen ding bel a sawl ei. Na uh teng uh ding a vak vak un ci lo. Ei pawl gospel pai ci mah khuasung teng pai un leh nai hi pai. A len tak ciang Jesu thu dang gen. Nang Jesu pai a tua hi kisam. Jesu a masa pai. Nang thu thupi lo. Jesu hi a thupi. Nuntakna pia Jesu pen nang koi ciang a koi. Khatvei ka sanggam ka lai zong khat in pasal nei hong pai in ci. Ka pai sawm a le Jesu nang kei koi ta nang koi ci. Ama thu gen ding a mun khat hong sawm kei. Tuan nusia ding na ka pai ding. Ka mopawi ciah tak ciang tua sem pang ding ci ken ngaihsun. Hong hopih kei nang kei koi ta nang koi ci sa. Kei zong pai kei ding ei ci Jesu a pen. Na kheh na mah sanggamte. Ang ziah ziah. Ka lai zong ni a le. Ahi hang Jesu deihna piang kai ciang tu lawm le. Amen. Nang limtaka Pasian na sem a Pasian nung na zuihna ka le na innkuan sungah piangthakna a banban tung tung tung. Tua hangah nungzuite le tua ngai ve Jesu kiangah, Topa aw, inn le lo, zi le ta kong nusiat bang ngah ding a zah ni a ngah ding. Pasian nungzui zui a innkuan ding hong piang kum 10 bang phata i zui zong piangthak ding ngaihsun huai. Tu ka sanggam te bang ziah ziah lo, am sang. Pasian in ah, ka sanggampa hong tun ma hong hopih ve. Nang ka na sem ding, na sanggampa ken US hong tuak ding ci. Ken amah thupha pe ding ci. US hong tuak kum 4 hong papa su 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 Topa pia. Hong kamciam lo Pasian sem. Bang hang sem, ken limta amah hong hilh pa ken zum ding ci sem. Ai, am sang lo. Sum tawh kei buai lo, Jesu tawh kei buai. Keimah mun pen ken mi koi bang hong thei ding, tua hi ve. Tua ciang Pasian nasem tawh pai pawlkhat in ah, koi bang a sum pen ei ding ciang gen gen a kidawm. Pilvang kul hi ve. Jesu tawh ei sinpihna ka le kisa masa ka man mi lo, kisa masa kei lawm lo hi ve. Ei tawh buai ding lo, Jesu tawh buai. Tua Kawlgam bang paipai ding pen a tuamtuam phatphat ding, nuamnuam sak lel ding, na bawng khemkhem lel ding. Tuate khawng deih lo ding. Jesu tawh na kinai nang le na kilamthat nang a hong hite pen tua hi a kisam. Tua hi a kisam. Tua hi a kisam. Tua lote pen kitam suk khak lo ding hi ziau. Pilvang kul ei ve. Bang hang kha ka nei a ci khempeuh thugen uh kei un ci. Pasian kiang pan a hiam ci kangtel un ci. Johan masa a lian 4 a neu 1na pan 3na en le uh ci. Tua sung te Pasian kha ahi le ahi lo khen thei dah tua sung te. Johan masa Peter nihna khit tak ciangin ah Johan masa a lian 4 a neu 1na pan 3na tua sim le uh ci. Pasian kha te koi dah, Satan mizat te koi dah, i khen kul ei ve. Jesu min mah suang tua ai koi dah pen Pasian kha, koi dah pen Satan a khen kul ei ve. Tua sim le uh cin. Tua khit tak ciangin ah Johan masa a lian 5 neu 10 ni-a tua angel le cin tuate ken hi ciat liau cin a phi paw ziau ei ve. Tua hi ciang nang le mang man a kisak sangin ah Lai Siangtho in ah hih pen Pasian a hi, hih pen man hi a cih pen tawh kituak pen thupi hi. Tua bang i kalsuan ding, i nuntak ding, i nawk ding, Jesu deihna i teel ding. Pasian in kisamsak. Ina, a za a ngai mimal khat ciat Topa in thupha pia hen. Amen. Hun om lai le Kha Siangtho na sem lo, ahi zong hun om nawn lo ina, hi ciang ci pon ni, lungdam hi le. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah siapa tungtawn-in ah Topa in hong gen nop thute siapa zangin ah hong gen khia in ah siapa tungah zong nakpi takin ah lungdam. In ah i nuntakna sungah, i nisim nuntakna sungah Topa mah bulphuh in ah Pasian tawh i kalsuan zawh ding nadingin ah mimal kim Topa in thupha pia ta hen. A siapa pen aman a hun bang, i hun bang a tam in maw, deihtak thu ngetna cih khawng aman deihtak a Ahi zongin ah i hun pen a kiciamtan ahih manin ah, tua zah ci phot ni na, tu na nek khawng ni sak ni. Note na tawh, tawh.